coob dhau hlab tsis laib kev li os. Tim no tsheb twb sib zog. Peb li chaw nyob saum no na. Sab tom no tsheb coob dhau. Tsheb coob dhau hlab tsis laib kev, hlab tam sim no lawm. Yeej tsis ntsia kev li os. Hmo no twb tsis muaj tsheb na hmo no. Tej hmo ces coob tiag tiag txoj kev no ces xav maj ntsawm nkaus hlab tsis tau kev li na. No, tam no yog peb lub hauv phab na. Peb nyob kiag rau twm kuv tsom tsom no na. Kuv nyob rau twm kuv tsom tsom no. Lub no yog ib lub npaum li xav yom, Easy Com yom. Easy Com yom, lub no yom, dab pawg tawb yom. Los rau no yog txoj kev loj na, xib thaj luam na txoj no na. Nyob teb chaws no kev tsis loj heev na. Los rau saum no, ntawm no kuj yog ib lub hoo maum kho qhov muag yom. No yog ib lub Manulife Pab Kas Speed, Pab Kas Thai Pab Kas Speed. Los mus tom no, no puag nram no yom, nram no kuj yog ib lub hoo maum loj na nram no na. Peb txoj kev mus tab laj yog mus qhov no rau sab puag nram ub yom. Qhov no tam sim no yuav tsaus ntuj na, yog no yuav tsaus ntuj lawv kuj tuaj muag ib co qhov cij paj tej rau no thiab yom. Qhov no yog lub rooj vag no nkag los mus peb lub hauv phab nav khw xam kiag na. Los puag tim no yog, hauv no ces yog peb lub hauv phab nav khw xam tag nrho na, cov twm no na, A B C D E F G puag tim no yog peb cov hauv phab tag nrho na, tab sis mas nav khw xam Nplog nyob rau ob twm xwb na, nav khw xam Nplog thiab Suav thiab Nyab Laj nyob rau ob twm xwb no, cov ntawd ces lawv kuj tso khab mes nyob tag nrho yom, tab sis cov khab mes nyob no yog lawv cov neeg heej keej xwb na, cov xeem tiv laj dav xaj. Li cas ntawd ces lawv tuaj nyob xwb na, lawv tuaj nyob kawm ntawv dawb nyob noj nyiaj hli tab sis no cov no na. Sab hauv no lawv kuj ua chaw zoo kawg, kuj ua kev pua kev zoo kawg yom, pua xi mas na. Rau qhov no kuj puab ib lub dej ncaws kab tob nyob qhov no thiab yom, ib lub dej ncaws kab tob. Sab tom no kuj yog ib lub kab xuas na, sab tom no na, ntawm peb hauv phab sab tom no ib lub kab xuas na. Li ntawd na, peb mus tab laj los ces coj peb los saib hauv phab li no xwb yom, kuv yuav pais saum hoob na, nce pais rov qab mus saum hoob yom. Ntawm no lawv kuj muag ib qho chaw muag khoom me me no, muag npav xov tooj, muag dej haus, muag mij muag qe noj rau hauv qab twm no yom. Qhov no yog peb qhov chaw tso tsheb cav na, qhov chaw tso tsheb cav mus kawm ntawv tej los tso thiab mus ces caij no mus na. Tiag tiag lawv kom peb faj puag tid, tab sis mas qhov no ces tso tsis faj, qhov tid ces ho faj no yom, ces peb thiaj tso no. Hauv no kuj yog, twm hauv no yog ib co tas npluaj nyob no, lawv mus dab tsi tas. No yom, ntaiv nce qhov no saud na, ntaiv nce no, nce qhov no pas tus saud. Lawv kuj yug tau ib co qaib thiab yom. Cov qaib no zoo qaib Thaib kuj tsis yog, zoo qaib dib kuj tsis yog na. Cov lawv tua sib ncaws li, lawv tua cas lawv kuj cais tau peb tug yom, ib tug tim no ho ob tug nyob no yom. Nce qhov no saud na. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg na, coj peb los saib, peb mus tab laj los saib hauv phab li no xwb es nce rau saum hoob na. Peb xab, twm peb nyob no muaj yog xya xab yom, peb nyob xab tsib na. Li ntawd na, mam sib ntsib dua daim daim video na, ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov saib sawv daws na. Sawv daws saib tag sawv daws nyiam kuv cov video no pab txhawb nqa pab like pab nias subscribe txhawb nqa kuv tshooj no thiab na. Es kuv thiaj li muaj siab thaij kev ncig ua si, kev mus ub mus no ua si nyob rau teb chaws no peb saib yom.